saya tadi kelupaan belum membuka ini ya. Ini itu tali ya, tali yang dari tuas pembuangan air. Jadi ini kalau ditarik, tuasnya ditarik, ini dia menarik dan airnya akan terbuang dari bak pencucinya. Jadi ini kita lepas dulu juga. Caranya gampang, ini tinggal kita miringin, dilepasin ke lubangnya, tes gini. Ini kan lubangnya segitiga ya, jadi gampang kalau dimiringin dan dilepas. Oke, jadi ini nanti ikut yang ke atas. Ini kabel-kabelnya bersama kabel-kabelnya.